niwaronka umwanya uzicare wiyumvire, bishobora kuba atari uyu munsi canke ejo, ariko umunsi w'ikiriyo cawe urahari. Uwo munsi abantu bazorira, baje ku kaburi, baguhambe, bagandare igihe gito, hanyuma inyuma y'igihe bishobora kuba bazokwibagira. Abantu wakoresheje ubuzima bwawe bwose kugira ngo ubanezeze, abantu baguhanura kenshi ingene ukwiye kubaho bifatiye uko babona ibintu atari uko ubikunda, babandi bakwereka yuko bakwitayeho cyane kurusha wowe uko wikunda, abo bose bazobandanya kubaho banezerewe ubuzima bwabo udahari. Hari n'igihe batazokwibuka yuko wigeze no kubaho mu buzima bwabo. Ikintu c'ingirakamaro cyo kumenya mw'ubu buzima, simpaka abantu bose bagukunde. Ikunde kuko n'inyabu kugira ibeho ntiyita kuvyo imbeba zivuga. Rwanira ico wizera. Ikintu conyene co gutinya aha mw'isi n'ubwoba gusa. Rwanira indoto zawe kugeza uzishitseko. Ndetse naho wopfa uzopfe uzigerageza, kubera yuko uzopfa ufise ivyizere yuko ejo bizokunda, ariko ntuzobaho wicuza ngo uri n'inkwi arya ibihiye. Ariko menya ko ufise amahera nawe arya ibiryoshe, kandi barayamaze bati niwashaka wo mufatana urugendo uduhitemwo wa wundi yishimira kujana nawe gusumba wa wundi yishimiye urugendo gusa. Uzicunge cyane ku bantu mugendana, ku bantu bakwegereye, kuko n'imeri ntizama kubera iri mu mazi, ahubwo imeri izama kubera amazi ari indani muri yo yamaze kuyinjiramo. Ubuzima buragoye nivyo, ariko wame bibuka yuko ubuzima uko buzomera uko ariko kose buzogora wewe, kuko ni ubwawe. Ushobora kubona abandi babayeho umenga barishimye, biriya ntibize bikubeshe, kubera yuko abantu dufise ingeso yo gutwenga inyuma, indani muri twebwe turiko turaba. Ubwoba ni ikintu kibi cyane, kandi ubwoba iyo baye bwinshi uhinduka ikigeragezo. Ubwoba bwotuma wirigwa inzara, gutinya kurya ikijumbu, ngo wogwara mu nda. Ikosa rimwe ushobora gukora mw'ubu buzima no gutinya ikosa. Nimba ari ugutinya, wotinya amenyo y'intambwe canke intambwe ubwayo, ha gutinya abantu n'amajambo yabo. Aha kw'isi baravuga, ico uzokora icyo cyose bazovuga, kandi niwita ku majambo yabo uzosanga uri ntaho ufatwa, ubeho mu kunezereza abandi bantu batanakwitayeho. Genda ubeho, genda ubeho. Kuba abantu batagutahura si ikibazo cawe, ahubwo ni ikibazo cabo. Rero simpaka bagutahure bose, genda ubeho.